Los pajaritos me plantan palmeras. Esta me la plantaron ellos. Es un palmito. Aquí donde está el ficus. Me han plantado varias. Esta también me la plantaron ellos. Pero ya en la maceta no puede estar, se sale. Y como no tengo un campo, solo tengo esta terraza, no tengo campo para plantar esto. Si la quisiera alguien, se la lleva a su campo, a su huerto. Hay que ver cómo se ha hecho esta artemisa. Ahora mismo tengo que empezar a cortar.